sesiwn yma, da ni'n mynd i fod yn gwneud ffrâm gwehyddu allan o gardfwrdd ac yna yn arbrofi gyda gwahanol ddeunyddiau a gwahanol dechnegau i greu darn wedi gwehyddu. Felly yn gyntaf, be fyddwch chi angen i'r darn yma ydy darn o gardfwrdd, maint A4, un cry, pensel, siswrn a premesur. Yn gyntaf, da chi angen mesur 1.5 cm i lawr. Ac yna, tynnu llinell ar draws ar 1.5. Yna, da chi angen marcio bob centimetr ar hyd y llinell yna. Yna, da chi dynnu llinellau at i fyny ar y marcio centimetr yna. Mae hyn mwyn creu y triongl a fydd yr gwlan yn fachu arno fo. Mesur hynna i gyd wan. Rwan, dwi'n mynd i greu fy triongla drwy tynnu llinell i fyny at y pwynt yn y top yma yna, ac i lawr at y llinell centimetr nesaf, fel hyn, lawr i'r gwilod, a mae angen gwneud hyn reit i'r pen draw. Ar ôl i chi wneud y llinellau triongla yna i gyd yma yna wan, da chi'n barod rwan i dorri y triongla fel mae hein wedi cael ei gwneud. Mae eisiau siswrn reit dda i fynd trwy'r cardfwrdd i wneud hyn. So mae eisiau llinellau reit daclus. A eich byddwch chi angen oedolyn i'ch helpu chi pan da chi'n defnyddio'r siswrn ac i fesur yn gywir. Ar ôl torri allan y trionglau fel hyn ar y top a'r gwilod, da chi rwan yn barod i roed eich gwlan arno. Geith o fod yn unrhyw liw da chi'n ddewis, dim ots. So ar y gornel gwilod, mae eisiau rhoi cwlwm reit gry fod o ddim yn mynd i lithro i ffwr. Reit, tynnu hynna. A rwan, da chi angen mynd i fyny at y triongl cyntaf, nôl lawr, a rownd y cefn y triongl, nôl i fyny, rownd y cefn fel hynna, lawr, rownd y gwilod, ac yn y blaen. Nes ydych chi wedi cyrraedd y pen. So mi eisiau tynnu'r hyd-un, neu fydd eich carbod chi'n plygu. Ond fyna ddigon o densiwn yna mwyn i chi fedru gwehyddu yn y munud. So dwi am orffan ar y pigyn top yma, a neu cwlwm rownd hwn ar y pen. Nid o ddigon, tyn. Fel hynna. Iawn, dwi'n gwch chi roed hwnna ar y cefn y fanna. Rwan, da chi'n barod i ddechrau gwehyddu. Rwan bod eich ffrâm chi'n barod, da chi'n nawr yn barod i ddechrau gwehyddu. Felly, yn y tam nesaf fyddwch chi angen gwlan gwahanol liwiau. Dim bwys ar pa drwch ydi o. Mae gennych chi wahanol lliwiau. So beth sydd genna i, mae genna i nydwydd heb pigyn, fel bod chi ddim yn pigo eich hunan. Ond da chi'n mynd gorau fod chi ddefnyddio'ch bysaf. A da ni'n cychwyn o'r ochr, a da ni'n cychwyn o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, danodd, drosodd, o danodd, drosodd. A dwi'n tynnu hwnna reit drwad nes
bod gennau rhyw gwmffon ar y pen y fyma. A dwi'n tynnu fo. Rwan dwi'n barod yn dod nôl, so dwi wedi gorffan drwy fynd o dan y llinyn dwytha yma, felly tro yma dwi'n mynd drosodd. Felly dwi'n mynd drosodd, o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd. A tynnu hwnna reit drwedd. Dwi ddim yn tynnu rhy dyn i mi fydd eich darn gwahoddu chi yn cael ei dynnu mewn gormod. A dwi'n gwthio hwnna lawr at y darn dwytha. Rwan, dwi'n gorffan drwy fynd drosodd, felly tro yma dwi'n mynd o danodd, drosodd. Os ydych chi ddim yn siŵr, a ydych chi'n cofio lle ydych chi arni, fedrwch chi edrych ar benwythoch chi ar y llinyn dwytha. Felly, os ydw i wedi mynd drosodd ar hon, dwi yn cofio mod i'n mynd o danodd ar yr un uwch i benno. Dwi'n mynd drosodd, o danodd, drosodd, danodd, drosodd, o danodd. Fel hyn. Tynnu fo drwedd. Mae'n bwysig bod chi'n gwasgu lawr, oherwydd dyma fydd yn rhoi y cryfder i'ch darn gwahoddu chi ar y diwedd. Dwi'n tynnu hwnna drwedd. Cofiwch i beidio tynnu rhy dyn ar y penna yma, neu bydden nhw'n cael eu tynnu mewn. A dwi'n gwasgu fel lawr. Rwan, eich bod chi wedi gwahoddu yn blaen ar y gwylod, fydwch chi rwan arbrofi efo gwahanol dechnegau. So rwan dwi'n mynd i ddangos i chi sydd wedi glymu darnau a tassels ar y gwylod y darn gwahoddu. Felly mae gennau tua 5 darn o wlan wedi cael eu torri i tua'r maint 17 cm. A dwi'n clymu nhw rhwng 2 linyn. Fyma. A dwi ddim yn gwneud cwlwm rhy dyn. A dwi'n lapio'r rownd. A gwneud cwlwm llac ar y 2 linyn yna. Dwi'n gwthio nhw lawr. A mi wna i wneud bob yn ail efo'r lliwiau. Gewch chi wneud be fysa chi'n hoffi. Gewch chi un bob lliw gwahanol, neu un sydd yr un lliw. Ar ôl gwneud y tassels, dwi wedi gwahoddu fel nathon ni yn y cychwyn, sef jyst gwneud gwahoddu plaen. Felly dwi wedi dechrau efo un brown y fanna. Mae hynna wedyn yn jyst yn gwasgu yr tassels na i lawr. Rwan, dwi'n mynd i ddefnyddio lliw gwahanol. Gewch chi gario ymlaen efo yr un os da chi eisiau, neu gewch chi newid o lot o weithiau. So dwi wedi gorffan yn mynd drosodd, felly rwan dwi'n mynd i fynd o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd. Reit ar draws fel a, neu dynnu fo drwedd. Fel mod i mond efo cynffon bach ar y pen. Os mae angen poeni am hynna tan y diwedd. A gofyn i chi dorri'r llunynna'r ffram. Dwi wedi gorffan yn mynd o danodd, felly dwi'n mynd drosodd, o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd. I'r pen a tynnu, a cofio peidio tynnu rhy dyn. A'i wthio fel lawr. Mae'n bwysig bod chi'n gwthio nhw lawr. Iawn, dwi'n mynd i wneud hynna tan mae y gwlan wedi gorffan. Fel da chi'n gweld, dwi wedi gwahoddu dipyn ar ôl y tassels yn union ytha nes i ddangos ar y cychwyn. Fydwch chi hefyd defnyddio hen ddefnyddia neu hen ddillad a'i torri nhw fyny i stribedi bach fel hyn. A gwneud yn union rhywun fath a benathoch chi hefo'r gwlan. So, os dwi wedi gorffen yn mynd drosodd, dwi'n mynd
o danodd, drosodd, o danodd, drosodd. Union fel nathon ni efo'r gwlan. I dynnu fo drwedd i'r pen. A wedyn i wasgu fo lawr. Reit, mae gennym fi ddigon i fynd yn ôl, felly na i ddefnyddio hwn eto. Felly dwi wedi gorffan yn mynd o danodd, so dwi'n mynd i fynd drosodd, o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd. Dynnu fo a'i wasgu fo lawr. Iawn, mi fedrwch chi hefyd ddefnyddio papur tissue, stribedi fel hyn, unrhyw liw ydych chi isio. A eto, da ni'n gwneud union yr un fath, yn mynd yr opposite i be nathon ni tro dwytha. Hyfyd fo draws, neu wrthi fo lawr. Rydych chi'n fod ofn gwasgu'r nhw lawr, oherwydd dyma fydd yn creu'r cryfder i chi yn yr darn ar y diwedd. Felly os da chi ddim efo gwlan, mi fydwch chi ailgylchu pethau sydd gennych chi o gwmpas y tŷ. Mae gennau rwan bapur swigod dwi'n mynd i ddefnyddio. A dwi'n mynd i wyhyddu hwnna union rhy fath a be nes i fo'r gwlan. Fel hyn, tynnu fo'r draws. Bydd yn ofalus fan i ddim yn codi hein o ddear i bachan y top. Neu wasgu fo lawr. A wedyn, ni'n rhy fath eto. Danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd, drosodd, o danodd. I dynnu fo ar draws. A bod yn ofalus i beidio tynnu rhy dyn. Fel bod ni ddim yn cael y darn yn cael ei dynnu fewn ormod ar yr ochrau. Dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna unwaith eto. I wrthi fo lawr. Gewch chi adael y cydynnau yma ar tan y diwedd a'i torri nhw ar y diwedd. Mae gennau hefyd darnau o bagiau plastig lliwiau gwahanol, byddwch chi ddefnyddio heina a'i gwyhyddu nhw. Mae fyny chi pa liwiau ydych chi isio. Dwi'n siŵr bod gyda ni ddilyn o fagiau plastig o gwmpas y tŷ. Dwi'n chi dorri i mewn i stribedi. A silicone tenna. Mae gwasgu nhw lawr eto. Mae gyda ddigon i fynd yn ôl efo hwn. Hefyd, mae gennau rhwydi sy'n dal ffrwytha a dwi wedi torri heina yn ddarna hir, tenna fel hein. A dwi'n wedi wyhyddu fo hein. Felly mae yna amrywiaeth o ddeunyddiau fyddwch chi ddefnyddio o gwmpas y tŷ mwyn gwyhyddu. Does dim rhaid i chi ddefnyddio'r gwlan. Os does gennych chi ddim gwlan, fyddwch chi ailgylchu y pethau yma sydd gennym ni yn y tŷ yn barod. Mae gen i liwiau gwahanol, dwi'n mynd i ddefnyddio heina. A dwi'n mynd i lenwi'r ffrâm rwan hefo'r gwahanol ddeunyddiau yma, reit i fyny at y top. So dwi jyst yn agosau rwan i orffan gwyhyddu reit i'r top. Ydych chi eisiau mor agos i'r top ac y gallwch chi. Mae'n mynd reit dyn yn y top yn y diwedd. Right. So, mwyn tynnu hwn i ffwrdd rwan, fyddwch chi gael dawling pren fel hyn. Neu, os da chi'n mynd am dro i'r traeth, fyddwch chi gael darn o broc môr mwyn
roed bacha yma yn sownd. So beth sy'n gwneud ydy just llithro hein oddi ar yr triongla. A fel ydych chi'n gwneud, ydych chi'n bwydo yr dowling drwadd. Iawn. Neu llithro nhw lawr fel hyn. A ydych chi'n rhaid y drwadd fel la. A wedyn pan ydych chi'n dod i'r colwm, ydych chi'n ddadfachu hwnna a roed o yn sownd. Roed colwm yn sownd ar y pen fel hynna. Edrych saff, wrth chi'n neud o'n ddwbl. Wel, da ddim yn medru dod i ffwrdd. Llithro fo i'r canol. A wedyn efo'r ei gwylod, mae hynna jyst yn dod i ffwrdd ar ben ei hunan. A dyna chi darn o waith gwehyddu yn defnyddio amrywiaeth o wahanol ddeunyddiau. Mwynhewch.